Ég er með eitt slúður sem fer ekki í þáttinn. Nú, setjum þetta allt í þáttinn. Sáttum við sítina, þess að farið aðeins í sætti dagins. Hvernig finnst þessi grímað? Bein. Ég var til í þína, sko. Helvíti nættur henni, sko. Ertu ekki með þetta svona fyrir mig? Nei, ekki. Ég var að skipta. Þetta er alveg huge hrós á þig, finnst mér, að basically bara samfélagi, íþrótta samfélagi, fer bara á hliðina þegar þú tilkynir það 7. september. Að þú ert bara ekki lengur á KR. Finnst þér það svona, er það ekki svona aðeins svona skilur það, þú veist? Jú, þetta var bara, veist, ég vissi vantar að það myndi fá einhverja umfyldi, sko, en veist, ég ákvað að setja þetta á Instagram. Já. Það sem að ég, kannski, minn helsti mitt, samfélagsmið. Já, já, já. En, já, það var, veist, yfir. 4.000 mann sem að, veist, voru búin að sjá stórið á mér og bara séra eitthvað yfir 4.000 sinnum og ég bara svona, veist. Ég fekk strax bara enna tilkynningu það bara frá félaga mín bara Kristoff, ja, það fyndi að sjá svona einmitt mismunandi skoðanir hjá mismunandi fólk. Þú veist, það fyndi að sjá viðbrögðum hjá skáringum. Versus viðbrögðin hjá kannski bara einhverjum random selfisingi eða kannski við. Já, já, já. Ég veit ekki hvernig ég þor að segja þetta, sko, en ég er mikill World of Warcraft mann. Það er þannig? Já. Það er þetta grjótaft. Ég er hérna, þannig ég er búin að spila hann sérstaklega mikið, þannig að bara aðal náttúrulega í COVID, sko. Já, já, já. Ég hef verið bara mikið aðdáðan út á World Cup. Bara síðan, Classic kom fyrst, sko, bara 2005 byrjaði ég heldur, sko. Svo byrjaði maður á hættir og, þú veist, allir félagarnir eru í sig og... Já, já, já. En, þú veist. Eins og þína dvöl hérna út í Bandaríkjunum, í háskólaboltanum þar. Ef við myndum reyna að taka eitthvað frá því, er eitthvað sem skilur eftir sig frá þeirri dvöl? Fyrstu tvö árin voru bara erfast sem ég upplega. Þú veist, þú ferð frá, veist, ég er þá 19 ára tvítur og þú ferð út á þessum aldri og slítur frá öllu sem er heima, skiljum, allir vinirnir og þú veist, bara allt sem þú þekkir, fjölskyldu og allt sem er þetta heima og ferð út í Bandaríkina, veist, og ert, veist, og þú sér því myndum, allt þetta college stempla, en þetta er ekkert eins, skiljum, þú þarft ekki að vera þarna og þarft að vera á þriggja tíma æfingum og sinna skólanum og ert með heimþrá og það var mjög erfitt, sko. Hvernig heldur að pörm myndi fara í mig? Þeir þurfa eitthvað mikið plass? Nei, en það myndi samt ýkja undir, skynu við. Ég held að gæti voru svolítið skemmtilegt, sko. Já. Það þú ert líka með, þú ert ekki með, skilu, svona massa, svona þykkar afró. Nei, nei, veit, það er bara mjög þétt, sko, það er mjög lið á þenni, sko, það er ekkert eitthvað gróft. Já, já, þetta ég gæti þegar með þessum stundum, þá næ ég ekki með afróari að greiði gegnum það skilur og klippa okkur með skærum, þannig að gæti það gegnum með þér. Já, ég veit, það má segja, fullkomið hár. Það má segja, ándjúks, það má segja það, það má segja það. Ég var alltaf að gera grína bræðið mínum út í háskóla, þeir áttu svo gróft háskóla. Já, já. Þeir áttu svo afbyrðið saman rítið hárið mitt. Já, voru þeir ekki? Já. Þegar út í háskóla, þá tók ég eitt ár sem að, jú, hvað það hafði ekki alltaf þyrst að vera eitthvað eitt ákveðlag. Já, já. Ár ég fór út á golf, sko, sko. Ég held að þetta hafi verið eitthvað GKR-lag. Já, já, já. Svo það hafi verið meira með GKR. Af hverju skarað þú svona fram? Af hverju þú betri en þessi og þessi leikmenn? Þú veist, ég legg mjög mikla vinnu, sérstaklega líkamlega vinnu, skiljum, halda mér í góðu standi, halda mér í formi.
en þetta er alltaf bara, þú leggur inn vinnuna og það myndi slupskir. Já, kannski auðvitað fyrir mig og kannski æfa meir en aðrir skilur. Þú veist, ég bara í körubolti skilur, en ég get alltaf æft meira kannski en þú veist, ætti í raun að gera það, en eins og ég segi sjálfur, ég ekkert búin að vera að gera það neitt upp á síkastin. Sæðan fyrir að vera að æfa meira, þá varst mér þærlega bara að vera að vinna í vörgla skilu í fjóra tíma á dag, sem að, þú veist, ég horf á það núna, ég bara, þú veist, akkur varst ekki að æfa frekar í fjóra tíma eftir en að standa í afgjörstinni í vörgla skilu. Það enginn að tala eitthvað svona há eyðingar. Lætur taka þessi hár í burtu, að ég ímyndaði ja. Sko sem klippingin myndi enda svo mikið lítið lengi. Já, ég segja sko. Eða þessi hár myndi bara. Sérstaklega ef þetta með skinnfeit sko. Já. Þú kom átt til litlu ósamlega hár af þessu. Já, já. Það myndi aldrei sem að vaka fyrir búkina. Já. Það er það svakalegt. En núna eins og með þessu nýja skrefi að fara í Val og þú veist að ég aftur að finna þarna nista sem ég fann fyrir. Þegar ég var að útskjöfast, þegar ég var að taka þetta tímabil fyrsta heima sem ég var ábara, mér leið bara eins og ég væri bara á ógeðslega góðum stað, skilur við körplassa. Og planið er að fara aftur út næstu tímur, staka þetta ár og ná mér aftur á strik. Líka bara sérstaklega kannski síðustu tvö ár, bara úst, nýttur frekar illa, skil fokk, ég veit bara geggjar, ég veit bara bestur, ég veit bara að komast á næsta þrep og síðan bara úst, halda áfram, skil. En það er alltaf, veist, það ég er alltaf verið að leggja í minninu, skil, ég ekki segja að bara er ég fyrir í Val hérna og þetta er eitthvað nýtt og allt aðeins, skil, en það verður þetta bara, þessi, ég veit að vera erfitt og það verður mikið vinna, skil, en veist, að ég finni fyrir ég tilbúin í það, skil, ég er tilbúin að leggja inn þessa vinnu og sýna sjálfum mér að ég geti tekið þetta, skil. En ekki að vera glæsilegur, boys? Já, gott veit. Ég þakki. Tekur spekling. Thank you.